Jésus est venu marcher parmi nous pour accomplir ses promesses. Il a incarné l'amour, la paix et la réconciliation. Sur la croix, il a porté en lui la loi et toutes les injustices. Il a fait la paix entre eux, en créant un être humain nouveau, libre de tout ce qui pourrait nous séparer de lui et de sa paix que lui seul peut donner. Il a vaincu la mort, et cette victoire, il l'a obtenue en obéissant à la vérité, par amour. Un amour qu'il a rendu parfait en renonçant à sa vie pour notre liberté. Sa présence sur terre nous a montré comment investir dans son royaume, en aimant concrètement ceux qu'il a mis au monde et qu'il chérit profondément, particulièrement ceux qui paraissent repoussants et ceux qui sont rejetés par les autres. Utiliser le temps, les capacités et les ressources qu'il nous a données pour participer à son œuvre est un véritable festin. Il nous a créés à sa ressemblance, et ce qui lui fait plaisir, c'est aussi ce qui nous remplit de sa joie si nourrissante. Les temps sont difficiles, mais c'est pour le trouver plus facilement, comme la lumière au milieu de l'obscurité. Plus nous donnons gratuitement à ceux qui sont loin de lui, plus il devient visible à leurs yeux et présent dans notre cœur. C'est son œuvre, celle à laquelle il pourvoit gracieusement, et c'est un privilège d'y prendre part. En se tournant vers lui, en marchant dans ses pas, les yeux fixés sur ses pieds, non sur les nôtres ou sur ceux de nos semblables. Ses projets sont infaillibles et son plaisir, c'est de nous voir heureux et accomplis en faisant ce pourquoi il nous a conçus, dans une attitude qui reflète sa bonté, sa douceur et son humilité. Nous sommes son ouvrage et il nous appelle à naître à sa vie nouvelle, à goûter à sa présence, à porter sa lumière en nous, à laisser sa sagesse nous embellir de l'intérieur et à prier ardemment pour que seule sa volonté s'accomplisse dans nos vies, pour qu'il trouve la foi ici-bas, lorsque son pied foulera de nouveau le sol de cette planète. Et pour qu'en continuant d'accomplir ses promesses, il nous aide à demeurer dans son amour et dans sa paix, malgré les turbulences, en attendant patiemment son retour qui approche à grands pas, car son œuvre, c'est de se révéler définitivement à tous ceux qui rêvent ouvertement de le rencontrer en personne.